Masya Allah tu bagi saya. Ya Allah ya Tuhanku. Itu belum bila berlaku kematian. Betul-betul kalau kematian memanglah. Tempat kampung saya aja Mas Kian. Katalah kematian katalah pukul 9 malam. Katakanlah 9 malam atau 10 malam lah. Ya hanya diumumkan di masjid pakai speaker. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bla bla bla, telah meninggal, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un gini. Dah tahu lah. Dan semua orang dengar. Bila dengar itu sebagian biasanya yang tua dia akan datang ke rumah takziah dan ke rumahnya. Yang muda atau paling tidak setiap rumah mesti ada wakil pergi tanah pekuburan. Malam itu juga. Pergi ke tanah kuburan untuk apa? Gali kubur sebab tidak ada orang yang ditugaskan khas menggali kubur. Tak ada. Ke orang kampung itulah. Automatically. Setiap rumah mesti ada wakilnya. Kalau ada rumah, ada orang muda tak pergi, dianggap macam aib lah oleh orang kampung. Jadi sekejap je lah. Ialah kalau datang orang ramai, kan? Gali kubur sekejap. Jadi begitu di rumah mayatnya dah mandikan, dikapankan, disembahyangkan, kubur pun dah siap. Sama kadang lebih dulu siap yang dikubur itu. Dan sekarang anak muda kan semua pakai handphone. Kubur sudah siap, terus pergi. Kadang tak sampai 2 jam tak sampai, orang meninggal sudah ditanam. Saya masih ingat sungguh itu, saya baca lama meninggalkan kampung ketika arwah ibu saya meninggal. Malam meninggalnya. Pukul 1 malam, saya dapat berita di Padang pas 1 malam, teruslah pergi ke LIA, saya ingat, ya harap-harap lah pagi itu ada, penerbang pertama ada, memang ada pun, harap-harap sempatlah tengok tu, tapi terbang pun agak lama, 2 jam 45 menit, lalu naik taksi lagi lama, ya sampai rumah lepas zuhur, akhirnya dah ditanam. Saya tanya, bila ditanamnya kan baru malam tadi, pukul 3 baru habis. Macam mana betul? Ya meninggal pukul 1, pukul 3 dah. Jadi pagi dah tak ada. Pagi dah orang mulai datang takziah. Orang begini yang bantu ini. Dan itu sunnah. Satu di antara sunnah Nabi, jenazah macam mana? Disimpan atau disegera? Segera. Saya masih nampak sunnah yang begitu masih kental sekali di kampung. Khasnya berjenazah. Iya, ya Mas kan. Yang peliknya mereka ini tak belajar sunnah. Ya iya. Tapi keamalannya sunnah. Pergi kubur dia, kubur sunnah. Sebab kuburnya tidak ada dibina binaan-binaan itu. Dia hanya batu nisan lah. Ni batu nisan ini batu. Macam tu je lah. Dia bagi tanda je lah. Sehingga kadang ada satu kubur itu di situ sini batu nisan 3. Jadi mana sudah ada 3 orang dalam kubur itu. Karena batu nisan sudah ada 6 maknanya 3 orang lah dalam itu. Dah flat macam tu dah. Dan kubur di kampung asal saya, ya ni mula-mula di situ sebab yang mula di kubur ya ni yang buat masjid. Jadi pada tahun 1636. Sudah berapa tahun hingga sekarang? 1636. Sampai sekarang masih dipakai kubur itu. Dan tak penuh-penuh. Macam mana nak penuh masih boleh dipakai di itu lagi. Ya ditanam lagi. Yang mudah mungkin dah 50 tahun kan tinggal tulang. Dia masuk balik lah. Jadi tak ada yang, memang bukan taman lah. Kubur bukan taman. So itu kalau pergi ke kubur di kampung-kampung, apa di malam hari, memang ingat mati. Sebab tidak indah. Kubur moden, taman bunga. Pergi kubur tak ingat mati. Mungkin buat klip video lagu Hindustan. Sebab cantik kan kuburnya. Betul je Mas Kiran. Orang kematian gotong royong dia punya saling tolong menolong dia. Semangat kejiranan maksud saya. Apa dipanggil? Rukun tetangga. Rukun tetangga kan? Rukun warga, rukun. Dan kematian. Sebetul-betul itu baru saya, Masya Allah. Saya dah tak tahulah budaya kampung ni. Saya ingat sempat, jadi saya okeylah itu saya baliklah, carilah tiket kalau ada, kebetulan ada. Dan harap-harap, tak apalah, mudah-mudahan lepas zuhur mungkin ditanam lepas zuhur, saya fikir begitu. Dia kata, dah malam tidak pukul 3 dah habis katanya.
Habis macam mana caranya? Caranya itulah meninggal aja, diumumkan di masjid tengah malam. Yalah bila tengah malam juga di masjid dengan suap speaker yang kuat mesti bangun lah. Oh yalah, si fulan dah meninggal. Akhirnya yang tua pergi ke rumahnya sama yang bagian usaha ni, yang muda yang ni pergi kubur dan gali kubur berapa sikit aja. Rumah siap, kubur siap, pergi. Selesai. Meninggal pukul 1, pukul 3, bayangkan. Kan hanya 2 jam aja. Itu bagi saya, dahsyat lah. Sangat-sangat menepati sunnah. Maknanya diamalkanlah hadis ini, begitulah maksud saya. Kita sudah kurang jemaah sekalian. Dan boleh jadi suatu saat nanti, urusan jenazah ini sudah komersialise kan. Sekarang pun sudah nampak gitu kan. Jadi kalau ini tunggu sarikan apa? Okey, saya sarikan ni. Okey, ada boleh tahu. Okey, pakai A, B, C, D. Kalau A macam mana? Kalau A itu mula daripada apa? Mandikan hingga tahlil 40 hari ada. Yang B ya hanya ini sehingga solatlah. Yang C hanya mandikan aja. Solat orang. Boleh jadi suatu sehingga kita sudah kehilangan peluang untuk beribadah. Kan itu fardu kifayah ya mas sekalian. Jadi banyak sungguh. Lah masa sakit mungkin ziarah sudah mulai kurang, meninggal kurang ini. So itu kadang kawin pun kita sudah kurang ini kan. Raya pun kadang-kadang juga jarang berjumpa. Sebab raya pun kalau tak jemput kan tak datang. Awak tak open house mana? Boleh datang. You buat open house lah. Baru susah. Rupanya semakin kemudian semuanya sunnah ini tanpa kita sedari mati. Tanpa kita. Mungkin memang kita tidak niat untuk mematikan sunnah. Tapi secara perlahan-lahan tapi pasti. Perlahan-lahan tapi pasti. Itu bagi saya sangat, ya tak tahulah mungkin 100 tahun lagi macam mana sunnah-sunnah yang seperti ini. Seperti ini. Yang kedua, wa idza staqradaka aqradtahu. Apabila ia meminjam, cari pinjaman, cari hutang, punya hutang dan awak mampu, bagilah. Jemaah sekalian, mungkin sekarang pinjam biasanya jarang ke jiran lah. Kalau pinjam mesti ke bank kan, pasal pinjamnya banyak. Orang dulu, ya mas kan, pada zaman Nabi, atau di kampung-kampung, tak tahulah kampung yang sini saya kurang nampak tak ada di sini. Tapi di daerah saya, jiran-jiran kampung masih ada. Biasa ke jiran pinjam hutang apa? Hutang beras. Itu biasa. Iya, karena tidak ada. Boleh tak saya pinjam apa? Pinjam gula lah. Sebab nak beli tak ada duit. Jadi pinjam gula. Hutang, bukan minta. Jadi bagilah seberapa satu ini, nanti akan itu masih berlaku. Pada zaman Nabi biasa pergi jiran pinjam gandum. Ya, hutang gandum, hutang apa lagi sair, hutang tamar, nanti dibayar dengan tamar. Sebab itu Nabi kata hutang kalau mesti sama, hutang tamar bayar dengan tamar, gandum dengan tamur, timbangannya sama, tak boleh lebih, kalau lebih namanya riba. Karena sesuatu riba ini karena ini. Biasa hutang apa? Dia pinjam anak unta, hutang anak unta. Ya, karena nak dijual nanti untuk dibeli dijual. Nanti dipulangkan pun anak unta juga. Pinjam emas. Jadi kalau ada jiran minta tolong pinjaman, bagilah. Kawan pinjam kita ada duit, ya bagilah pinjaman. Tapi kalau rasa-rasalah kita bagi pinjaman sesuai dengan permintaan kita tak mampu banyak. Sementara kalau kita bagi ada mampu pun kita bagi, nampaknya kawan ini susah nak. Tak, jangan gini lah bang atau cik atau kak, tak payah pinjam lah sebab mungkin saya pun tak banyak duit, jadi tak apalah ini saya bagi ikhlas sajalah. Begitu sajalah, tapi tak sama dengan amount yang dia minta, lagi bagus. Sebab kalau bagikan dia tidak ada bebanan hutang. Walaupun dahulu ada ustaz yang agak melawak, tapi saya fikir-fikir betul juga masa kultum. Dalam kuliah subuh maksud saya, kuliah 7 minit. Kultum itu 7 minit. Masa menuntut dulu ada ustaz tu, contohnya agak melawak, tapi saya fikir betul. Dia kata, saudara tahu tak umpamanya, bahwa kita memberi pinjaman kepada orang tu, pahalanya lebih besar daripada memberi sedekah katanya.
Wah, apa Ustaz cakap ni? Alasan dia kata, sebab kalau kita bagi pinjaman, bagi hutang, mana kepada orang yang susah. Orang hutang masih susah. Kalau bagi sedekah, belum tentu. Bagi hadiah kan belum tentu susah kan? Belum tentu susah. Kita datang ke kelas, bawa rambutan. Kan? Rambutan, lepas itu kita letak di situ. Siapa yang nak rambutan, sila ambil tu satu ikat-ikat. Apakah yang ambil itu mesti orang susah? Tak susah. Itu namanya apa? Sedekah ke pinjaman? Sedekah. Tapi kalau hutang bagi pinjaman kepada orang, pasti orang itu susah. Jadi dia kata alasan dia, karena bagi pinjaman itu pasti pada orang susah. Kalau bagi sedekah, belum tentu. Saya pikir, iya ke? Bagi hutang lebih besar pahalanya daripada. Saya pun tak tahu, saya yang fikir-fikir itu aja sampai sekarang. Ya mungkin lebih besar, apalagi nanti bila dia tak mampu bayar, tiba masanya kita, lagilah memang besar. Sebab kalau sedekah belum tentu yang kita berikan itu orang susah. Balik luar negeri, bagi buah tangan pada kawannya. Kan? Dan kita bagi buah tangan itu belum tentu susah. Kita bagi dia beg. RM2,601 harganya. Kawan itu pun, Bapak, terima kasih banyak. Berapa harganya? 2,000. I ingat 10,000. Tak apalah, you letak situ je lah. Sebab saya ni tak biasa pakai yang bawah 5,000. Hati yang bagi tu. Minta maaf ya, tapi tak apalah, karena awak sudah terlanjur bagi, tak apalah, saya terimalah. Tapi kalau belum, kalau semalam katalah awak telefon saya masa nak beli itu, mungkin lebih baik tak payahlah. So, saya tak biasa pakai yang kurang 5,000, tak biasa. Yang ini semalam tak sengaja beli pun 7,500. Itu tak sengaja tu. Dahsyat tu, tak sengaja beli. Nah, itu kalau bagi hadiah, belum tentu orang itu terima kasih, belum tentu orang itu susah, belum tentu orang itu memerlukan. Tapi, kalau ada orang datang, nak cari pinjaman, nak berutang, mesti ni orang susah ni. Jadi, lebih, bagi saya, hendaklah lebih kita utamakan untuk segera diberi, gitulah kalau orang itu pinjam. So, pasti susah. Sebab itu yang kedua, apabila dia meminjam sesuatu pada kamu, maka artinya kalau dia susah, minta tolong pada kita mampu tolong, dan kita tak nak tolong, itu dosa besar ke dosa kecil? Dia susah, minta tolong pada kita mampu tolong, tapi tak mau tolong, itu dosa besar atau dosa kecil? Dosa besar je mas sekalian. Iya. Ini termasuk banyak orang itu pun, iya apalah, walhal dia je yang boleh kami harapkan. Sebab kalau ibu boleh pinjam, tapi kalau kepada Ahlong, nanya aku. Dia mungkin akhirnya lari Ahlong. Dan bila kepada Ahlong pula, ya lagi menjerat lehernya lah. Dia nak mengelak daripada terjerat Ahlong, sebab itu minta pada kita. Sebab kita baru Along. Tak panggil kita, dia Along. Along. Pak Kak Long. Masya Allah. Wa idza ftaqara utta alaihi. Dan apabila ia seorang fakir, utta alaihi. Hendaklah kamu cukupkan, beri kecukupan. Dia orang yang fakir, sebelum pun meminta, hendaklah kamu beri keperluannya. Jemaah sekalian, dalam hal ini, kalau kita mengikuti pendapat Ibnu Hazmin, berat dong. Dalam bab ekonomi, Ibnu Hazmin dianggap sangat keras. Katalah A kaya, B yang jadi jirannya miskin. Dan karena kemiskinannya, B ini tidak mampu memenuhi keperluannya. Bukan keinginannya ya, keperluan. Kalau keinginan, semua orang masih punya keinginan. Keperluan itu maknanya makanan, minuman, kesehatan. Ini keperluan hidup nih. Nak memenuhi keperluannya pun tak mampu. Sementara A yang jadi jirannya, yang kaya ini tak peduli. Tak kisah. Macam, ya biarlah itu nasib kamu lah, kamu miskin nasib kamu lah.
B ini sebenarnya ada hak di tangan A tadi. Ada hak. Yang bila sebut hak, sepatutnya A memberikannya kepada B sebelum pun diminta. Jika A ini tidak memberikannya juga, bahkan bila B minta pun pernah minta tapi tak bagi, menurut Ibnu Hazmin, B ini boleh pergi ke rumah A mengambil apa yang diperlukan. Tanpa izin. Bukankah itu merampas? Tidak, kata Ibnu Hazmin. Sebab sudah sampai peringkat, orang ini enggan memberikan apa yang jadi hak. Itu hak tu, B itu dan keperluan. Contohlah, kita punya hutang pada orang lain, atau kita memberinya pada orang lain, mana kita ada hak untuk dapat balik. Tiba-tiba orang itu ingkar, tak nak bayar balik. Boleh atau tidak boleh kita merampas apa yang jadi hak kita dengannya? Boleh. Sebab itu hak. Begitulah. Jadi hati-hati. Kalau kita punya kawan yang sebenarnya ada masalah, susah, kita mampu menolong dan kita tidak menolong, kita berdosa. Kita berdosa. Bahkan kalau menurut Ibnu Hazmin, si miskin tadi boleh datang ke tempat kita, mengambil. Apa yang diperlukannya bukan yang diinginkan. Kalau mengambil tadi apa untuk memenuhi keinginan, tidak boleh. Kan keinginan nanti macam-macam. Keperluan. Keperluan. Itu yang ketiga. Wa idza marida udhu, apabila jiran kamu sakit, ya ziarailah. Wa idza ma asabau khairun hanna'tahu. Indahnya lah agama Islam. Apabila jiran kamu mendapatkan kebaikan, kejayaan, kesenangan, kebahagiaan, ucapkan tahniah. Wa idza asabatu musibatun azzaitahu. Dan bila menimpa kepadanya musibah, ucapkan takziah. Kalau dia mengucapkan musibah, kita ucapkan takziah. Kalau kita dapat nikmat, kita ucapkan tahniah. Macam itulah. Jadi mengucapkan tahniah, ucapan selamat itu adalah satu hak tu. Hak jiran. Dan bila ada musibah, kita takziah. Wa idza mata ittaba'ta janazatahu, apabila dia meninggal, maka antarkan, ikutkanlah jenazahnya ke kuburan. Wala tastatil alaihi bil bunyan. Ini zaman moden ketika rumah tidak semua orang punya banglo. Kalau di kampung insya-Allah masih ada banglo-banglo lah. Alhamdulillah masih kaya-kaya sebab rumahnya di kampung banglo-banglo. Atau kalau tak ada banglo pun rumahnya bungalow. Bungalow. Di bandar mana ada, kan yang mampu duduk di banglo kan boleh dikira dengan jari. Rumahnya biasanya kan rumah teres, link harus bersambung, link. Banyak. Bila link maknanya berkongsi lah dia punya dinding. Kadang-kadang linknya bukan kanan kiri, atas bawah. Jadi lantai kita bumbung kau orang. Kan? Bilik dapur kita rupanya juga dinding dapur kita rupanya dinding bilik tidur orang. Kan? Ini meja makan kita, rupanya meja makan kita di bawah tandas orang. Iya ke tandas ke? Nah, bila jiran dah seperti itu, kemana saja, ke kanan, ke kiri, depan, belakang, atas, bawah, jiran. Ini yang terakhir nih, yang nomor ini paling berat nih. Wala tastatil alaihi bil bunyan. Dan janganlah meninggikan bangunan rumah. Jangan meninggikan bangunan rumahmu sehingga menyekat angin ke rumah orang itu kecuali ini izinnya. Ini tidak boleh. Ya namanya link house. Kan tiba-tiba buatlah extension bilik depan. Kamu ke depan. Macam kereta api. Lepas itu, katalah ini rumah A tapi sekali sudah maju ke depan. Endlord. Kemudian B tengah, C pula juga ke depan, ke belakang. Jadi yang B ini,
Cemanalah aku jadi panah lah sebab itu. Apalagi matahari pula memancar ke dinding jiran tu, mantul dalam rumah orang tu. Akhirnya hari-hari udah lah cemanalah. Jangan, kena minta izin. Boleh tak cik saya nak ini? Atau begini, cik saya nak sambung dapur ni ke belakang. Jadi sebab saya nak habiskan sekali. Jadi saya minta izin lah. Oh ya silakan. Tapi macam mana nak izin macam mana? Saya nak buat dinding ni macam mana? Tembok ini nak sampai ke sempadan kita. Ini. Dan nanti bila awak nak buat rumah tak payah buat dinding kerana dindingnya saya dah buatkan separuhnya. Atau saya buat dinding di kawasan saya saja. Tapi nanti bila encik nak buat kena kan biasanya dinding separuh gitu ya. Jadi kalau dinding kita masukkan nanti separuh dinding kita yang kita buat tu dah masuk kawasan dia kan, itu kena minta izin. Kalau diizinkan, izin dan nanti dia boleh pakai lah, boleh tebuk, boleh apa, boleh ini. Tapi kalau dinding itu masih kawasan kita, bukan kawasan dia, kan dia tak boleh tebuk, tak boleh gunakan. Itulah maksud saya. Jadi kena minta izin. Ini 15 abad yang lalu dah. Nabi dah beritahu. Wah pada masa itu, agak rumah pada zaman Nabi bersabda ni macam mana bentuk ini rumah dia. Agaknya apartmen ke kondominium. Zaman Nabi agaknya. Ya saya belum faham itu. Coba tanya nanti kepada Ustaz mengajar sirah ni. Macam mana bentuk rumah perkampungan pada Nabi ini? Bentuknya macam mana? Lakarannya agaknya macam mana agaknya? Tapi ada yang malah terima kasih. Itu Alhamdulillah. Tepi. Panjang. Depan, belakang sudah habis. B tak buat apa-apa belum mampu. C panjang. Belakang. Akhirnya yang B tersekat kan? Tak apalah buat bumbung aja lah. Dinding sudah ada. Lagi. Banyak tu save cost tu. Kan hanya buat ceiling bumbung aja kan. Dinding kanan kiri, depan belakang dah okey dah. Oh itu lagi senang. Itu Alhamdulillah. Tapi kalau mengganggu, jangan. Tak diizinkan, tidak izinkan. Dan dia dah hak untuk saman kalau ni. Banyak kan yang kena saman. Ada satu di kawasan belakang tu. Ya, bukanlah ya dipanggil banglo apa ya? Banglo yang kembar siam. Apa namanya? Kembarnya ke belakang. Cantum buntut dia. Klaster dipanggil. Ya. Iyalah itulah. Aku tak ada masalah lah ni. Kak juga kepengalaman itu. Jadi tengok dari depan macam sebiji kan. Tapi kalau gini, lah rupanya ini dapur orang, ini dah kan. Jadi ceritanya yang ini buat renovation tu sampai habis. Sampai bukan habis lah, sebenarnya dah dihabiskan sehingga air itu bila hujan jatuhnya. Jadi tak lulus lah, dikomplain. Jirannya komplain, tak lulus. JPJ kata, JPJ pula. MPPJ kata, apa namanya? Roboh. Kalau yang ni roboh. Nak roboh sudah macam itu. Dah satu hal, sudah hampir siap. Kan? Kemudian, kos lain, nak roboh kan kena bayar. Kalau free lain. Merusak pun kena bayar zaman moden ni. Kan? Jadi akhirnya dibiar itu je. Nak dijual, tak laku. Kenapa tak laku? Yang nak membeli tak minat dengan apa desain yang dah ada itu. Kalau beli pun dengan harga yang takkan mahal. Sedangkan bila dah mahal, kena roboh juga. Sampai sekarang sudah beberapa tahun rumah itu. Ya tak laku dah gitu je lah. Tak tahu lah isinya apa. Salah dia kenapa hadis Nabi tak dipatuhi. Tapi saya maklum sebab yang punya yakni saudara kita bukan Muslim. Jadi kalau tak baca hadis tahulah. Itu tak boleh. Nabi dah ingatkan kalau nak buat apa-apa dua rumah kamu minta izin sebelah. Jika sekiranya tindakan itu boleh mengganggu kenyamanan jiran. Bahkan dalam hadis Nabi yang sebelumnya yakni yang ke saya tunjukkan ya. Yang ke mana dia? Oh, tak ada ke di sini. Baik. Mana boleh tak ada?
Sepatutnya ada. Tapi tak ada. Ya, hadisnya berbunyi mangkana idza tabahta maraqatan fakhtir ma'ha wa tahjiranaha. Jironaka. Ini pernah saya sampaikan di hari, yakni ini apa? Pesanan Nabi kepada Abu Dzar. Ya Abu Dzar, idza tabahta maraqatan, apabila kamu nak masak maraqah. Maraqah itu masak yang berkuah. Bahasanya maraqatun. Berkuah, ada sayur-sayur lah. Ya macam sup lah. Sup ayam ke, soto ke, kalau sekarang laksa ke. Yang berkuah lah. Tom yam ke, asam pedas ke. Bila kamu masak maraqah bukan maruku ya. Maraqah itu. Mim ra qaf ta. Fa'aksir ma'aha wa tahajjironaka. Hadis riwayat Muslim. Maka banyakkanlah airnya. Dan bagi-bagikanlah kepada jiran. Sampai begitu sekali. Dan Abu Dzar ini bukan orang kaya. Kalaulah Nabi bagi nasihat pada Abdullah bin Auf, patutlah. Abu Dzar orang miskin. Ya Abu Dzar, jika kamu masak maraqah, banyakkan airnya. Dan nanti bagi-bagi pada jiran. Itu maknanya bukan sekadar dilarang kita mengganggu kenyamanan keselesaan jiran. Bahkan Nabi suruh buat mereka ni, apa yang kita makan, ya biar dia makan jugalah. Gitu. Tapi jangan diamalkan secara harfiah hadis ni ya. Kacau nanti kalau hari nanti. Jadi masak tom yam, airnya satu baldi. Penghuninya lalu dihantar pada jiran. Satu mangkuk besar. Air tom yam. Dan adalah isi dia lengkuas. Serai. Kedua. Ini kapan? Ini mengamalkan sunnah Nabi hadis Muslim. Ya bukan begitulah. Ini boleh difahami lebih luas. Kalau kita ingin betul menepati sunnah lah. Nak katakan haram tidak, tapi adab dipanggil. Kalau kita masak sedap-sedap dan nampaknya berbau lah. Bau itu sedap sangat jadi oleh orang lain. Ya, kalau kita mungkin tak nak bagi, pastikan baunya tidak sampai ke jiran. Macam mana caranya umpamanya? Kan susah. Ya kalau begitu, ya biarlah macam tapi nanti jiran, sebab mungkin jiran, sedap ni. Ini apa ni kaya ni? Atau minta maaf. Lainlah kalau macam jamaah mungkin duduk di banglo yang senang sikit, tak ada masalah. Kalau duduk yang itu tadi, kan? Bagi makanan, bagi apa oleh-oleh kepada anak, pada cucu, kan? Sedap pula makanan, cantik pula mainan. Anak jiran sebelah, jangan dia bagi samalah. Sama. Jadi hadis ini sebenarnya sangat indahlah Islam ni. Khasnya jangan membuat perkara yang menyebabkan jiran itu tak selesa. Kenduri kendara, mungkin buat apalah, adalah situ nyanyi-nyanyian lagu-lagu. Pasanglah lagu. Ya jangan kuat-kuatlah. Kalau ia pun minta izin. Cik, ini dalam sehari dua ini kami nak adakan majlis dan nampaknya depan ini saya buatkan khemah. Jadi minta maaf lah. Kalau mungkin minta maaf segala ketidakselesaan. Ya begitulah. Sebab itu menepati ya. Kan sekarang ada peraturan daripada kerajaan dan bandaran. Siapa yang buat rumah atau buat rumah bekerja masih berhenti pukul 5. Hari Minggu tidak boleh, kan? Ya sebab pukul 5 nanti jiran semua dah balik kerja. Bila masih gedoblang, ganggu. Malam tak boleh kerja. Kan itu menepati sunnah tu. Itu bukan hanya peraturan bandaran saja. Karena pasti mengganggu jiran. Cuti yang sebenarnya ini masih kawan, apalagi rumah yang baru nak buat terpasang ketuk dinding, apalagi yang drill tu. Itu macam gempa bumi tu.
Bayangkan kalau rumah semidi. Dia punya jirannya tu pening kepala aja mas sekalian. Memang pening kepala. Sebab itu izin itu sangat-sangat perlu, sangat perlu. Nak melarang mesti tak berani, nampak macam tak berjiran. Tapi tak melarang, ya sabar je kan begitu kan. Sabar je lah. Soalnya Islam tak, perintah sabar ni belum tiba masanya kalau kita mengamalkan hadis ini. So hadis ini kena minta izin dahulu. Fatah juba anhu riha ila bni wala tu'dhihi bi kidrik illa an taghriqa lahu minha. Dan janganlah mengganggu perasaannya dengan bau masakanmu kecuali Anda memberinya sedikit dari makanan tersebut. Itu tadi yang saya sebutkan tadi. Wala tu'dhihi bi rihan kidrik. Janganlah ganggu. Yang biasanya apa masakan yang bau nih? Sebab saya tak tahu masakan, saya tahu makanannya. Apa biasanya apa? Belacan, bawang goreng. Kecuali engkau bagi sedikit makanan tersebut. Coba kalau kita fikir macam baru semalam Nabi ini bersabda. Betapa sesuainya masa itu jamaah sekalian, Allahu Akbar. Tak tahulah rumah masa itu jarang-jarang atau memang sangat dekat. Atau karena miskinnya orang pada zaman Nabi tapi tidak. Akhlak ini berlaku hingga kiamat. Ingat, akhlak itu amat-amat diutamakan dalam agama kita. Kemudian, wa idzastaroita faqihatan fa'ahdi lahu. Apabila kamu membeli buah-buahan, berilah sedikit padanya. Biasakan ini mungkin biasa saling tukar-menukar pemberian buah umpamanya. Bukan tak habis dimakan saja. Sama ada beli atau sendiri. Fa illam taf'al fa'adkhilha sirran. Maka jika kamu tidak melakukan semua itu, tak nak bagi tanah itu, fa'adkhilha sirran. Maka simpanlah, soroklah. Jangan dinamakan. Wala yakhruj biha waladuka liyaghidha biha waladahu. Dan jangan biarkan anakmu keluar membawanya yang akan menimbulkan rasa tak selesa dalam hati anak jiranmu. Indah sungguh ya. Allahu Akbar. Mulia, cantik, indah. Ini maknanya jiran itu walaupun miskin, menjadi jiran pada orang yang kaya, dan yang kaya tadi mengamalkan nasihat ini, sehingga si miskin pun tidak dengki pada si kaya. Dan si kaya pun tidak khawatir meninggalkan rumahnya, jirannya akan merompaknya. Kalau si kaya menjadi payung bagi si miskin jirannya, saya yakin jiran tidak akan mendengkinya, si miskin tak akan menjadi si kaya, dan si kaya pun merasa selesa, merasa aman, merasa tenang, meninggalkan rumah, karena pasti si miskin yang jirannya akan menjaga. Itu pasti itu. Tapi coba kalau nafsi-nafsi. Oh, si miskin mendengkinya, si kaya nak keluar rumah pun, macam mana nih agaknya? Takut nanti jiran ini bukan boleh percaya ini. Akhirnya setiap kali nak cuti 1 minggu itu saya panggil. Panggil tentera dengan kereta kebalnya. Akhirnya hidup jadi susah, macam neraka. Kewajiban orang Islam hendaklah menciptakan kehidupan di dunia ini sebagai bayang-bayang surga. Di mana di surga ini sudah tidak ada rasa dengki. Quran kata, dalam surah Al-Waqi'ah, la yasma'una fiha lagwan wala ta'thiman illa qilan salaman salama. Di surga mereka tidak mendengar ucapan yang lagha, tak ada ucapan dosa, tak ada menyakiti hati, yang ada hanya salam, salam, salam. Wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin. Karena kami, kata Allah, telah tarik keluar perasaan sifat dengki dalam hati mereka. Jadi Allah perintahkan kita di dunia ini, hendaklah kita jadikan dunia kita, kampung kita, tempat tinggal kita
sebagai bayang-bayang surga. Sebelum masuk surga sebenarnya. Tapi kalau di dunia punya nafsi-nafsi macam neraka situ, masing-masing sini, wih, memang pening lah. Buang sampah kadang begitu je kecil, mana boleh. Ada kan dulu pernah gaduh ke apa tu? Ada kawan tu mandikan anjing dia, lalu airnya meleleh ke, ya pasal lantainya agak ini, pagarnya hanya apa tu, dawai. Jadi akhirnya air bekas anjing tu, mandi anjing masuk ke, kan pernah gaduh keluar surat khabar tu. Tak boleh. Tidak boleh. Mesti dijaga semuanya. Itulah ya mas sekalian, jadi kita hari ini memang semakin tidak mudah memandangkan keadaan masyarakat kita seperti ini, tempat tinggal semakin dekat antara satu dan yang lain, maka nasihat-nasihat agama seperti ini selayaknya sepatutnya kita amalkan tanpa menunggu masa. Wallahu alam, mudah-mudahan diberkati. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa shalihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para jemaah dirahmati Allah. InsyaAllah jumpa Ustaz Asmaul Husna pada 27 bulan Oktober ya. 27 Oktober dan minggu sebelum itu ada hadis. Selasa malam dijemput hadir ya. Dan esok kelas Ustaz Safwan Tadabur malam esok dijemput para jemaah hadir ya. Dan akhir sekali kepada penaja mihun dan kuih hari ini saya ucapkan banyak terima kasih ya. Dan insyaAllah hari minggu depan ni ada roti canai, hari ini bercuti, minta maaf tak ada. Minggu depan insyaAllah ada ya. Jadi itu sahaja pengumuman saya. Saya dipahamkan di belakang tu ada jualan kerepek tu. Bantulah dia ya, belilah. Dan jangan lupa bawa balik ayam. Sekian. Tabung Masjid Cina di Ipoh tu akan ditutup pada 27 bulan ya. Mana ada masa lagi untuk buat sumbangan kepada masjid tersebut. Pasar kedua Masjid Cina di Ipoh. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.